K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Ke'wulak wan wi' li Jesus, li xna' ut eb' li riitz'in; ab'anan ink'a' ke'ru chi jilok toj chi xk'atq xb'aaneb' li tenamit. Kiyehe'k ut li resil re: Laana' ut eb' laawiitz'in wankeb' chirix kab'l ut te'raj aawilb'al. Kichaq'ok li Jesus ut kixye: Linna' ut eb' li wiitz'in a'aneb' li neke'ab'ink re li Raatin li Yos ut neke'xk'anjela ru. Raatin li Qaawa'. Wi laa'o tqakuy li rahilal, taqaq'ax sa' xk'ab'a' Jesukriist. Maa'ani naru tmaqoq re qarab'al xk'ehom qe li Yos. Wi laa'o tqakuy li rahilal, taqaq'ax sa' xk'ab'a' Jesukriist.